Ar un adeg, chwarel y penrhyn Dyffryn Ogwen oedd prif gynhyrchydd llechi Prydain a'r byd. Fel aelod seneddol gyfoethog dros Lerpwl, fe wyddai Richard Pennant am ofynion y farchnad am lechi. Rhwng 1782 a 1818, sef blwyddyn ei farwolaeth, ehangodd y cynnyrch o tua 1000 dinell i 20,000 dinell y flwyddyn. Roedd bywyd chwarelwr yn galed ac yn beryglus, ond yn hytrach na chael ei lethu gan ei waith. Roedd y chwarelwr llechi Cymreig ar y cyfan yn rhywun am falchiau yn ei sgiliau gwaith. Does dim sôn am addysg ffurfiol ar sut i ddylunio, gosod a threfnu patrymau ar lechi. Ond yn amlwg, fe ddyfeisiwyd offer pwrpasol a datblygodd pob cerfiwr ei arddull personol. Dyma enghreifftiau o gelf werin unigryw a ymarferwyd gan chwarelwyr Dyffryn Ogwen yng Ngwynedd. Cafodd y cerfiadau cywrain hyn rhai yn batrymau geometrig gyda chanolbwynt, ac eraill yn darlunio gwrthrychau bob dydd, sgoriau cerddorol, blodau, adar a phlanhigion, eu creu gan weithwyr arbennig o fedrus o chwareli llechi yng Ngogledd Cymru. Mae rhai o enghreifftiau gorau o'r gelf werin hon yn dyddio o tua 1823 i 1845. Darganfeuwyd y mwyafrif yn ardal Dyffryn Ogwen, bod ychydig o enghreifftiau wedi darganfod yng Nghorris a Ffestiniog. Datgelodd ymchwiliadau archeolegol diweddar o ranbarth Dyffryn Nanlle weithiau tebyg. Bod y rhan fwyaf o'r llechi cerfiedig yn cael ei defnyddio fel amgylchoedd tân, defnyddiwyd llechi tenau hir i'w roi o dan ddreseri a chreuwyd gwrthrychau addurniadol cerfiedig llai fel ffaniau llechi a dodrefn bach ar gyfer y cartref hefyd. Mae pob un yn rhoi cipolwg ar sut oedd bywyd yn y cyfnod a beth oedd y chwarelwyr yn ei werthfawrogi a'i fwynhau. Gellir dod o hyd i rai o'r llechi mewn cartrefi yn yr ardal o hyd, tra bo eraill wedi ei defnyddio mewn gerddi a chaeau neu wedi'u taflu. Roedd y siart seryddol anhygoel yma yn seiliedig ar waith dyn o bentir, John William Thomas, oedd yn fathemategydd hunan-ddysgiedig. Gwelodd ar sylfa frenhinol Greenwich rai o'i ddarluniau ac aeth yntau i weithio iddynt, gan gadw mewn cysylltiad â ffrind yn Tregarth. Gofynnodd i'w brodyr gerfio rhai o'r luniau astrolegol ar lechi. Mae copi o'r gwaith bellach yng nghasgliad Storiel. Rhoddwyd y llechen cerfiedig cyntaf i gasgliad Amgueddfa Storiel ym 1943, sef llechen o gartref John Parry, Llanllechid, y cerddor a gyfansoddodd y gân Cyfeillgarwch. Fe'i cerfwyd ganddo ar gyfer ei le tân ym 1838. Roedd Gweno Caffel, ysgrifennydd Cymdeithas Archeolegol Llandygau a Llanllechid, yn gyfarwydd ar lechen yma, a phan fydd i ddod ar draws enghraifft arall o lechen cerfiedig, penderfynwyd chwilio am fwy. Yn anffodus, mae nifer o enghreifftiau o'r gwaith yma wedi cael ei difetha, wrth i dau newid dwylo.